Сам Аляксандр Саўчыц заўсёды ўпэўнены ў сваіх пачынаннях. І так было заўсёды. Ад слесара да генеральнага дырэктара працоўны шлях Аляксандра Васільевіча на адным прадпрыемстве з 1998 года. Калі прыйшоў на брэсцкую малочку, знос абсталявання дасягаў амаль 90%. Сённяшні Савушкін прадукт на 99 завод-аўтамат, адпавядаючы сучасным патрабаванням і сусветным стандартам. Одно з ведущих прадпрыемстваў молочной галіны. Это подтверждают те, значит, награды, мишелинские звезды, которые получают продукция. Это высшая награда для молочников, которые занимаются переработкой. И вот уже на протяжении не одного года продукция нашей компании, она добивается таких весомых, значимых побед. Саўчыц не ўтойвае. Спачатку было складана. Сёння ўжо ніхто не сумняваецца ў правільнасці абранага шляху генеральнага дырэктара і падтрымлівае ва ўсіх пачынаннях. Сегодня стоять смерти подобно, поэтому мы, естественно, будем шагать вперед. Ближайшие планы – это то, что глава государства разрешил нам выкупить акции Березовского завода и Оршанского. Это даст существенный прирост у нас по количеству сырья. Мы становимся в один ряд с самыми крупными переработчиками Российской Федерации, в которых мы равняемся. У планах на будучае распрацоўка новых відаў сыравіны, пошук новых рынкаў збыту, а гэта і Кітай, і Амерыка, і краіны ЕС. На захапленне часу амаль не застаецца. Вы знаете, я по жизни трудоголик. Если плохо на предприятии, то плохо и мне. Поэтому, когда на предприятии хорошо, я тогда нахожу время съездить на рыбалку, съездить к маме, порадоваться вместе с ней. Вот. Но в основном, честно говоря, суббота-воскресенье отдано работе. У гэтыя дні Аляксандр Саўчыц прымае віншаванні ад афіцыйных асоб, ад работнікаў прадпрыемства, ад знаёмых. Он очень любим и уважаем коллективом почти в 15 тысяч работающих. Я уверен, что они сделают еще очень много интересных и вкусных вещей. Поэтому спасибо ему. И пожелаем всем счастья и здоровья, чтоб везло и все складывалось хорошо в дальнейшем. Да віншаванняў і добрых пажаданняў далучаецца і калектыў нашай тэлерадыёкампаніі. Так трымаць і надалей. Таццяна Калакольцева, Алег Завадскі, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».